Makanya pake Laurier, tembus. Dia tada paling, tada paling. Begitu bola kas maso stenga. Yang begini-begini.